janba nati chire orom thamba lupana tukum janba sawa tukum pudinga sarana tokon thimba sawa tukum pudinga lupana tokuk jaiba chatla nusikumba phamla nungumba jingu lain thawo ngasi korom nungzada laikam macha ai hakya leibak kahung ngahung na ba kunjau na jau na ba maram achawa khabu khawja damjage Phamla basu nungumba lupa thangum manganai ba sana thangum maninai ba lining thawo ngasi korong nungzada khangan bai ki mapari singa khang abas ai hangda leba kunjau le chamdaba sahong gahong daba bahi marong chumdaba leimaning tho pungsi nusana Hambi mara sina laina bagidama ahal panada maram sipakhau sajariye Nasi ciren yelo thangba sanana lungkhom chanba nasi ciren koiro thangba lupana lungkhom chanba sawa atukhom khudinga sanana konggo thinba sawa atukhom khudinga lupana konggo jaiba chatla nusitumba phamla bungumba maning tamba helayo kunjau lejau naba mahai marong chunaba leipa pingthogi jathanaba Nanay na ha masa na maram masa kaukatam jage